Pealtsjes, trije en noch in pear pealtsjes. Ik ha al hiel wat dien. En dêr. Wauke is even wat oan it snoeien. Koralle. Unyk, Wûnder en Sally. Reintje en Yfke. Koralle. En Kiki. Dy is op muizenjacht. Wêr binne de mûskes? Pak se! Pak se! Yfke! Hey! Hey Wûnder. Unyk. Reintje. En Sally en Koralle.